Ravi de vous retrouver, chers téléspectateurs, pour une autre émission Top Chef avec Ryan, bien sûr. Et aujourd'hui, attention, mo kot Kitchen Bazar. Kitchen Bazar, se enn magazin kot ou gagn tou pou lakwizinn, tou saki apel tou, koumansman ziska finision, konsernan lakwizinn, ou gagne isi. Tou bann ingredian, istansil. Et justement, aujourd'hui, mo avek Kibira, hein, ki pou prepar nou, attention, chers téléspectateurs, li pou prepar nou enn barfi roz. Roz, preske. Voilà, vraiment super. Tout d'abord, Kibira, ki nou bizin pou nou barfi roz? Alors, en premier, du lait Farmland, bien sûr, hein, le lait Farmland, très important. Le beurre. Voilà. Puis, ici, c'est la crème ki nou bizin mete. Dile kondanse, kouma nou dir, hein, enn dile kondanse la, non? Voilà. Et puis, saveur. Saveur la, sa li vann isi mem, hein. Sa, se enn saveur roz. Oui. Fraise bonbon. Fraise bonbon, voilà. Nou ena nou bann moul. Voilà, kouma zot trouv li, ena ti papiyon, ti ker, ti, sa depan. Enfin, tou design. Tou design, e sa ti ker. Voilà. Nou met nou soz ladan. Alors, tou sa vande isi kot Kitchen Bazar. Kouma zot trouve, hein, par deryer mwa, ena tou bann istansil, zot kapav get touzour. Gato la extra kreme. Zis avek Farmland ki gagn sa. Farmland, samem nou dile. E limem dile prefere tou bann Morisien. Farmland, the smart choice. Kitchen Bazar, votre one-stop shop où vous aurez tout. Oui, tout ce que vous recherchez pour votre cuisine, tels que ustensiles, gadgets, moules, essences, accessoires de décoration, enfin de tout. Kitchen Bazar, Home and Leisure à Bagatelle, appelez sur le 468 85 11. Kitchen Bazar, les experts du plaisir de cuisiner. Alor la, ki nou pou fer, Kibira? An premie, nou met diber. Diber. Dakor. Ki kantite ki nou pou, Enn tigit, nou met de kwiyer. Kouma zot pe trouve nou diber dan nou pwalon, la ki nou mete? Nou met nou dile. Dile. Koumsa mem ladan? Wi, nou met li ladan. Sa konbien dile to mete ladan la, hein? La, li 100 gram. 100 gram anviron, hein? Parski nou pa pe kwi boukou. Nou pa pe kwi boukou, voilà. Wi. La, nou azout dile kondanse anmemtan. Voilà, dile kondanse anmemtan. Wi. De kwiyer. Wi. La, nou bizin les vir vir li ziska so kouler sanze. Nou dile finn pare par isi, hein? Wi. Nou dile finn pare par isi. Alor la, ki nou... Enn tipe delo. Enn tipe delo. Dan nou tas Farmland touzour. Mo pa ti kone ki telman fasil pou fer enn barfi koumsa, hein, toultan nou kontan aste enn ti barfi nou manze, me se tre, tre sinp, zot kapav fer li, sirtou Divali la, bien fasil pou fer li. E mo rapel zot tou bann arom, tou bann ti design, zot kapav fer li avek diferan arom, hein, li kapav amann, li kapav roz, e tou sa bann arom la, zot gagn li isi, kot Kitchen Bazar. Alor la, zot trouve li pare la, ki nou bizin fer aster, hein? Met li dan enn bol. Nou met li dan sa bol la, sa resipian la. Lerla ki nou fer? La, nou met koloran avek so arom tou ansam. Super. Seki nou pou al fer la, Kibira, seki nou pou al melanz li bien. Melanz li bien la, hein? Alor, nou kraz li, hein? Wi. Voilà. Tre inportan. Tre inportan nou fer li vinn fin, voilà. Voilà, kouma zot trouve, nou lapat de barfi, nou apel sa, inn pare la, nou azout so kouler. Voilà. Voilà. Ki kantite nou mete, hein? Enn pinse. Ki nou fer aster? Met nou arom. Arom bonbon, frez bonbon. Voilà. Ke de gout. De gout. Wi, de gout, tre inportan. Voilà, nou barfi inn pare, hein. La, aster la, nou pou al, bien sir, met li dan nou moul. Zot trouve? Alor la, seki nou pou fer, nou pou met sa lor enn, kouma apel sa? Mat, silikone, silikone, pou, voilà, nou, tou kalite lapat nou mete lor la. Wi. E sa vande isi mem, sa. Wi, isi mem. Sa ki mo dir, hein, kot Kitchen Bazar, ou gagn zis tou pou lakwizinn, ou gagn sa. E sa, enn rolling pin. Enn rolling pin. Wi. Voilà, hein. Alor, seki nou pou fer, nou pou poz li lor la, nou pou etal li, apre nou ena bann moul, zot pou trouve. Alor, Vwala, nou bann barfi, nou barfi finn pare. Zot trouv li an diferan design, mo rapel zot, parski sa bann moul la, nou gagn li kot Kitchen Bazaar, kouma zot trouve. E la, nou pral deguste enn ti kou la. Top. Top, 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 bien fasil. E zot remark enn zafer? Nou pa met disik. Non. Se siper bon, vous êtes. E sirtou avek nou dile Farmland ladan. Alor, mo retrouv zot tre, tre biento sur Top TV pou enn lot emision Top Chef. Et sur ce, bon appétit à vous. Top Chef, c'est avec notre partenaire Farmland et Kitchen Bazaar du côté de Bagatelle. Gato la extra kreme. Zis avek Farmland ki gagn sa. Farmland, samem nou dile. E limem dile prefere tou bann Morisien. Farmland, the smart choice. Kitchen Bazar, votre one-stop shop où vous aurez tout. Oui, tout ce que vous recherchez pour votre cuisine, tels que ustensiles, gadgets, moules, essences, accessoires de décoration, enfin de tout. Kitchen Bazar, Home and Leisure à Bagatelle, appelez sur le 468 85 11. Kitchen Bazar, les experts du plaisir de cuisiner.